Good morning mga boss idol, no? Tayo'y nagbabalik ngayon at magbubukas tayo ng isang bale na mga hoodie. US siya, US. Susubukan natin to. Susubukan natin. Ito yun, no? Ayan. Yan yung bubuksan natin mga boss. Yan. Titingnan natin kung anong mga laman nito. Kung meron bang mabibisa. Kaya, eto na. Let's go! Sheesh! Eto na. Buksan na natin. Hop. May higit talaga yung ano na ito, no? Maganda yung pagkapakulan. Happy New Year! New Year! New Year nga! New Year nga! Oh, isa na lang! Isa na lang! Sheesh! Eto na! Sisimula na tayo! Ang code nito mga boss idol, oh. Ito yung code nito. Yan! SWS Hoodie. Aloha by Aloha. Let's go! May date siya, oh. 9/21/23. Unang bunot. Uy! Abercrombie. Hoodie. Yan, oh. Ganda, oh. Hindi nga, dito dapat. Huwag ka magsalita dyan, boy. Ay, paano ba? Yan. Una. Mark Echo. Mark Echo. Oh, yan Uy, yan. ganda, Branded oh. yan, Paul. Branded. Ganda. Oo, Mark Echo. Yun, oh. Gagi. Sheesh, solid yan. Solid. Mahal yun, boss. Oh, meron pa tayong Nef. Nef. Uy, sheesh. Nef. Nef. Ayan, oh. Solid. Nef. Oh, kita nyo, ha. Solid tong laman pala. Ganda pala na yun. Pangatlo pa lang. Gagi. Sa murang halaga. Sheesh. Uy. Uy, Celtics. Boston. Celtics. Puta, mga yan, idol. Boston. Ayan. Ayan, oh. Gagi. Sheesh. Ayos. Uy. Hollister. Hollister. Ayan, oh. Hollister, oh. Oh, ayan, oh. Maliliit pa yung Ganda. sizes. Oo, sakto. Pang Pinoy. Ito, parang ano to, Mosimo. Yun, oh. Ganda, oh. Tingnan nyo, oh. Ganda, mga boss idol, oh. Mosimo. Oy! May Vans. Oh, Gagi, brand new, brand new. Jeez, brand new. Tingnan natin kung gumagana yung ano, ha. Yung zipper niya. Sheesh! Solid, oh. Solid. Brand new, boss. Yan. Rap sa Duden. Rock and roll talaga. Uy! US Polo Assassin. Mahal yan, boss. Gold tag. Mamahalin to. Gold tag, oh. Ayan, oh. Gold tag. Sheesh. Iba pala to. Uy, nakikita ko, boss. Car. Yun o! Ah, Ano? independent. Rock and roll. Rock and roll. Independent. Rock and roll pa rin yan, boss. Independent, oh. Yan, oh. Sheesh. Solid. Ito pa. Ano to? Ito, oh. Boulevard. Oh. Ay, di. Big. Rasay. School, Yan, oh. School. Ganda. Random yan, random. Ganda ng laman, no? Ganda. Unang sabak natin sa mga ganitong anuan. Ito, random. Susunod, Forever 21, oh. Sheesh. Oh, Solid. yan, pambata. Forever 21. Hollister. Size medium, oh. Yan, oh, pambata or pambabae. Ito. Tay. Artist Union. Tay, oh. Rudy. Ito, ganda, oh. Tutong. Ito, oh. Parang Oo. Ganda. Manjaki.
Packet dito. Lagay cellphone. Gabi. Next natin. Ito. Yan o. Ay, oo. Uso yan ngayon, Gabi. Oo. Uso yan ngayon. Ganda. Uso yan ngayon. Ganda. Uy, ano to? Nike. Ano Nike, to? oh. Nike nga. Rap Ay, Patriots. ano po, bago po. Patriots, mga boss. Oh, Oh, brand new, oh. di pa brand new. Nilabas yata to sa shop, oh. Sa shop, oh. Oh, Sila pa sa shop. oh, ayan, oh. Brand new. Sheesh! For $15. Brand new. Patriots, ayan, oh. Oh. Sheesh! Ayos. Brand new. Uy, ano to? Juicy. Yan, oh. Oh, pambabae. Uy, Silver. Quicksilver. Ayan, may Quicksilver tayo, mga boss idol, oh. Kita nyo naman. Ay, gagi. Oh, Ganda. ganda. Parang bago. Ganda. Ayan, oh. Quicksilver, oh. Oh, di ba? Solid, solid. Ayos. Minsan nakakachamba tayo ng Carhartt dito, ha. Sana may lumabas. Bigyan tayo. Ambience. Ito, ambience, oh. Pambabae. Hoodie. Cotton on. On, on. Oh, cotton on, oh. Oh, yan. Yan lang. Huwag kayong mahiyang pumunta dito sa shop namin. Dito lang kami sa Caloocan, Santa Quiteria, sa may harapan ng St. Dominic School of Caloocan, mga boss. Dayuhin nyo kami dito. Yan, oh. Reflex. Ito, susunod tayo mga boss idol, ha. Rebellious 1. Yan, random. Babae. Marami rin pambaba. Oy, champion, oh. Champion. Champion yan. Ayun, oh. Bagong bago. Oh. Bagong bago. Tingnan natin kung gumagana yung zipper, ha. Titingnan natin mga boss idol. Para naman makita natin kung talagang solid. Sheesh! Ayan, Bago. gumagana, oh. Bagong bago. Kita nyo naman. Ayan, oh. Yan, oh. Oh, champion. Alright. Ano to? Vans. Vans. May Vans na naman tayo ulit. Dalawang bansa, dalawang bansa. Ganda, oh. Ganda ng Vans, oh. Kita nyo naman, oh. Ganda. Oh. Oh. Sheesh. Solid. Tiger na tiger. Grabe. Ano ba? Parang ano? Ito, oh. Ganda nito, oh. Leopard. Ano to? Oh. Ganda, oh. Random, pero, oh. Ganda nga. Yung mga package, oh. Tingnan Parang yung natin, baka kanina, may, boss. may 1 million dito. Parang yung kanina. Silipin natin kasi baka may 1 million. Si Pipoy makakuha. Nakibiyan natin si Pipoy. Nga pala mga boss, huwag nyo kakalimutan mag-follow sa Facebook page natin sa nagla-live. Palaboy Trip. Eto, si Boss Bart, oh. Yan, huwag kayong mawawala sa live niya, ha. Palaboy Trip. Follow kayo mga boss idol. Susunod. Uy. Random. Pero maganda, ha. Ganda, oh. Well. Ay, may ano, may issue. Oo, may issue. Tayo mga boss. Makakachamba pa tayo. Hindi pa lang na-flex natin, ha. Tommy Bahama. Yan, oh. Yan, oh. Pang South America. Ang malamigan. Pang malamigan. Bunot tayo, bunot. Hanes. Yan, oh. Ganda ng tela, oh. Bagong bago. Kabagong laman, Oo, boss. bago naman. Grabe. Ganda. Delta Pro 8. Oo. Ito, random. Ayan, oh. Ganda nyo, no? Ganda. Ganda yung tela. Ano to? Si Uy! Bart. Si Bart. Boss Bart to. Boss Bart. Boss Bart to, oh. Hira. Boss Oh, Navy ba? baby, oh. Si Bart to. Sheesh. Oh, di ba? Bart. Ganda. May lumabas na, Brand oh. new. Brand new, mga boss idol, oh. Ganda, no? Bart. Huh. Bibilin to ni Uy, Vans na naman. Vans na naman, no? Oh, May Oh. copyright po. Vans. Sheesh. Solid. 2021. Puro Vans, oh. Ang lumabas. Grabe. Bago. Bago. Ayan, Billie Eilish yan. Uy! Billie Eilish yan. Billie Eilish. Billie Eilish yan. Ito.
Ano siya? Ano, yun oh? Oo, Broken Promises. Grabe. Oh, ganda. Astigan. Oo. Pacific. Ayan oh. Meron pa siya dito sa gilid oh. Oh. Ganda. Diba pa yun? Early. Ayan oh, Early. Oh, ganda ng kaloob oh. Parang ano ng ano oh. Ng oso. Oh. Talaga. Early oh. Early. Oh. Ganda. Ulit. Bilabong. Bilabong oh. Oh. Watch out. Ulit yung nalaman na ito mga boss idol oh. Watch Uy, out. Big Silver na naman mga boss idol oh. Oh. Watch out. Grabe. Solid. Oh. Big Silver. May tanong ba? Oo, ito. Uy. Cooks and Castles. Oy! Cooks and Castles. Ay, di ba na California? Tato, California oh. Akala ko, pero solid yan. Ganda boss. Ayan oh. Shaka. Merch yan, merch. Oh, ganda. Ganda nito. Pang-forma, pang-hipa. Sheesh. Pang-hipa. Solid. Ito, anime oh. Uy, Si ano yan ah? Si Frieza? Ay, sino ba yan? Dragon Balls. Ay, Dragon Balls yan, boss. oo, Dragon Balls to. Ay, di, Hunter x Hunter yan, boss. Ayan Oo, yung oo, leader oo. ng mga ant. Oo. Hunter x Hunter. Hunter x Hunter oh. Oo, Sheesh. leader ng ant yan. Ayos. Ganda talaga ng laman. Usons. Yan oh. Oh. Ito, next, mga boss idol oh. Ano pa to? Yan, random lang. Ganda ng mga ano oh. Uy, ito. Uy, Nike. Sheesh. Nike ba? Ayan oh. Solid. Ayan oh, boss oh. Tri-Fit, Nike. Kapal ng denim. Sheesh. Ganda. Ayan oh. Ganda. Ganda niyan. Ayos. Uy, ito rock and roll oh. Oh, rock and Bagay roll. kay Pipoy. Bagay kay Pipoy ito, mga boss idol oh. Rock and roll. Bigat. Uy, easy. Easy oh. Ganda. Walang tigil eh. Uy, Ayaw tayo tigilan. grabe. Grabe pala ang ano na ito, mga boss idol oh. Grabe yung laman. Branded. Sa murang halaga. Mapapaindak ka. Ayun oh. Ang bata. Solid oh. Oo, sa babae. Oo, oh. Ang babae. Babae. Anis. Solid. Brand new. Oo, brand new boss no. Oh, Old Navy oh. Kalmahan lang oh. Oh. Sheesh. Oh, di ba? Ganda pala ng laman. Solid. Merlins, oh. Oh, Old Navy. Oh, Old Navy din. Dami pa, kalahati pa lang. H&M oh. H&M. Yan oh. Plain white. White lang. Solid. Kalmahan lang. Kalmahan lang. Oh, sige oh. Sige, mga boss idol oh. Oh. Diba? Solid oh. Maganda pa Sige. yung ano nila. Yung condition. Lahat parang brand new. Oh, surf brand, Hurley. Very ulit, oh. Oh. Ay, Roxy pala, Roxy. Oo, ano yan? Roxy. Quicksilver din yan. Oo, diba? Pababae yan. Pag ano, Ito. yung uso. Just. Yan oh. Pang malamig. Bagyo. Pang Bagyo. Pero maganda yung ano niya, cotton na cotton. Uy! Pink! Pink! Puti na. May likod pa. Sheesh! Ayan oh, ang laki ng print sa likod mga boss idol oh. Kita mo naman oh. Yan oh, diba? Laki. Gaganda ng laman. Ngayon lang kami nakabukas dito mga boss idol ha. Ngayon lang. First time. First time to, ganda oh. Pangkalmahan yung style niya. Hollister oh. Oh, Hollister. Oh, ganda oh. Diba? Uy, Gildan. Vintage tag to. Oo. Meron pa siya dito oh. Yan oh. Bumigay kayo isang Carhartt, matutuwa kami. Ganda niyan. Ganda oh. Halos lahat eh. Magna Flow. Yan oh. Ganda.
condition. Ito, oh. Ganda, oh. Kaya mamaya, mga boss, pumunta na kayo dito sa shop namin. Makikita nyo, nakasabit na to. Ayan, oh. Polyester ulit, oh. Oh. Polyester. Oo. Kabayan. Oh. Ito. Love pink. Ay, pink pa rin yan. Yung Pink kanina, pa rin, oh. Love pink, oh. Ganda, oh. Sheesh. Sa likod. Ayan, oh. Forever. Ah, pink pa rin. Oo. Ayos sa laman pala to. Ayun, oh. Ganda, oh. Ganda. Ang daming solid. Uy, ito. Pero bago ah. Oo nga. Bagong bago, oh. Random lang siya, oh. Ganda, oh. Oh, Bago. 3 colors, no? Uy. Feeder. Ganda, oh. Ganun tela. Ito, oh. Oh. Yun. Ito, undefeated, oh. Number 32. Sheesh! Solid, oh. Oh, undefeated, oh. Kita nyo naman. Ayan, oh. Number 5 yan. Undefeated yan, eh. Walang talo. Puro panalo. Grabe. Grabe yung laman nito. Uy, puma, oh. Oh. May pusa ka na. May pumapasit pa sa'yo. May puma. Susunod. Ready ka pa. Oo. Houston Texas. Yan, oh. Pangkalmahan, oh. Uy, Oh. ganda niya. Parang champion. eh, no? Oo, ganda. Yun, oh. Ganda nyo ito, oh. Malamig. Oo, ang malamig. Ah, malapit na, malapit na. Polyester ulit, oh. Tigil. Ang tigil, eh. Batman. Uy, yun, oh. May Batman, oh. Official. Official pa. Oh, Official yan. boss. oh, official hard tag pa. Tapos, jerseys. Oh. Pagka vintage to, mga boss idol, oh. Ganda, oh. Ganda. Pupuno na. Dito sa baba mo lang ilagay mo. Pink yan. Pink. Pink na naman to, pink. Oo, marami pang babae ito. Yan, random. Ano to? Si ano? Si Lilo. Lilo and Stitch. Lilo and Stitch. Ayan, oh. Oh. Sport and Company. Ang ganda ng laman. Maganda. Ganda laman. Crossroads. Crossroads Sports. CS. Ayan, oh. Malapit na, malapit na. Yun, oh. Ganda. Itong pula, itong pula. Parang brand new. Oo. Russell, oh. Russell Athletics, oh. Yan. Ganda. Plain lang. Pero meron siya dito sa gilid. Ayan, oh. Embroidered yan, oh. Yan. May letter R. Oh. Hello, pusa. Meron din dito. Walang cross points, no? Oh. Hello, pusa. Oh. Ba? Oh. Tapos meron siya dito, oh. Sheesh. Hello. Uy. Puma. Puma pa babae. Ang babae. Ganda, oh. Ang Ganda. Oh. Oh. Likod, oh. Ganda. Grabe. Daming maganda. Uy, Sally. Sally, oh. Horror yan, horror. Disney to. Oh, Sally, oh. Sheesh. Ay, ano yan? Jack and Sally. Oo. Ano yan? Nightmare Before Christmas. Oo, ganda. Nightmare Ganda, Before boss. Christmas. Oh, solid. Jack and Legit. Sally yan eh. Legit na legit. Nightmare Before May bibili yan. Christmas. Jack and Sally. Sa susunod, oh.
Oh, random. All kadat. Pang ano, pang New Year. Oh, Pang New Year all to. kadat yan eh. Oo. Yan, may pang New Year na kayo. Bumili na kayo kasi mawawala ka agad dyan. Ito na ulit yun. O, pink na naman, oh. Ganda. Ganda nga eh. Uy! Uy! Di Packers. Oregon! Di Packers. Champion! Champion, mga mas idol. Ayan, oh, G-Packers yan, oh. Sheesh! Legit to. Oh, champion. ayan, oh. Ayan. Ang mamahal yan, boss. Solid. Sa online, nakikita mo. Oh. Abercrombie, oh. Ganda, oh. Oh. Abercrombie. Lapit na matapos. Daming solid. Ayan. Grabe. Oh. Yan, oh. More love. Oh. Unil. Unil, oh. Oh. Unil. Yan sa likod, oh. Unil. Oh. Ba? Meron pa. Pantulog. Oh, pantulog to. Bango, ah. Ano nga eh. Eddie Bauer. Malamig talaga. Original. Eddie Bauer. Oh, meron pa, oh, Dale Jr. NASCAR. NASCAR. Oh, circle. Ayan, oh. Official, oh. Sheesh. Ang vintage pa nga. Vintage. Panis. Number 8. Sheesh. Pumitik na eh. Oo, puwipitik pa. Oh, ito, pang Green Lantern mga boss, oh. Pang Christmas yan. Pang kalmahan lang. Ito, oh. Ganda rin, oh. Oh, may ganda ng tela. Almost brand new talaga sila. Halos lahat. Ito, random lang. Kalmahan. Okay, dalawa na lang. Rapino. Yes. Ayan, oh. Ayan. Huli. Itong last natin. Kaya to. Soul pa rin. Haynes. Solid pa rin. Oo. Haynes. So, yun mga was idol. Bibilangin muna natin to kung ilang piraso. Hindi ko kasi nabilang. Tapos mamaya, i-reflex namin lahat ng ano, branded tsaka yung mga magaganda. Okay, mga was idol. Sige. Sa susunod natin pakikita. Thank you. Sheesh!